Supaya Iblih nyan gadôh, bèk maén-maén bak aneuk bayi. Nah, bayi, yue azan. Maka dari azan bayi dikiaskan azan lam kubu. Nyang keujeuet ladôm ulama na azan lam kubu, ladôm ulama hana. Dan nyang khilaf pendapat, azan pih jeuet, hana azan pih jeuet. Teukeudi na ureueng azan teuh peutrön manyét bèk neukheun sapeue. Adak hana geuazan pun hana peue-peue, riwayat kon barang wajéb, geukiaskan bak lahé bayi. Karena bayi berpindah dari rahim ke donya, makanya dari donya berpindah ke kuburan. Maka geuyue azan. Man teungku teukeudi teuazan pat tadong. Beurapa jeuet? Lam kubu pih jeuet, ateueh kubu pih jeuet, bak binéh ulèe pih jeuet, bak aki pih jeuet, nyang bèk neudong ateueh manyét. Beurangkapat jeuet dong. Ha? Nyang geukias bak lahé bayi, inan geukias untuk azan lam kubu. Maka jih ladôm gurèe-gurèe, watèe peutrön manyét, ka geutrön.